بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou kontigne e nou terminn nou sapit lor كرامات الأولياء وفضلهم. Ena donk enn hadith, enn ti hadith reste avek kelke not de Imam An-Nawawi rahmatullahi alayhi, pou rapel nou bann lezot evennman. Alor, hadith 1511, وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال, raporte par Sayyidina Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma. Sayyidina Umar, Amirul Mu'minin Umar radiyallahu anhu, so garson. Donk, li raporte konsernan so papa, li dir, ما سمعت عمر رضي الله عنه يقول لشيء قط إني لأظنه كذا إلا كان كما يظن. Li dir, ninport kan mo finn tann mo papa, savedir Umar radiyallahu anhu, dir kiksoz, li dir konsernan enn kiksoz, mo panse li koumsa, alor sa kiksoz la vremem li vinn koumsa. Pena enn moman, pena enn fwa kot mo'nn tann li dir kiksoz konsernan kiksoz ki li koumsa, exsepte ki sa kiksoz la vremem li koumsa. Alor, Sayyidina Umar radiyallahu anhu, enn parmi so bann karamat, se ki Allah subhanahu wa ta'ala, donk, dan enn fason, ti pe inspir li pou pans ver laverite, as-sawab, ver seki bon. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "لو كان نبيا بعدي لكان عمر." Si ti pou ena enn profet apre mwa. Alor, pa pou ena okenn profet apre Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Li dir, si ti pou ena enn profet apre mwa, sa profet la ti pou Umar, radiyallahu anhu. E lot zour la, mo finn koz enn tipe lor bann lezot karamat ankor ki Sayyidina Umar radiyallahu anhu ti pe fer. E donk, konsernan so insight, konsernan so lopinion ki toultan li pans ver laverite, ver seki bon, ti ena enn evennman apre batay de Badr, kot ti gagn bann prizonie de ger. E parmi bann prizonie, ti ena bann prizonie la, sete bann lider parmi bann kuffar dan Quraysh ki ti'nn fer boukou ditor avan. Alor, ti ena mashwara, bann sahaba Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ki pou fer avek sa bann prizonie la? Parski la, li enn zafer nouvo. Bann mousalman fer zot premie lager, zot gagn zot premie viktwar, e donk, premie fwa ki inn gagn bann prizonie. Alor, bann lopinion finn vini, par exanp, Sayyidina Abu Bakr, radiyallahu anhu, li dir, be, nou donn zot an ranson, parski kanmem ki manier se nou bann fami sa, bann Quraysh, e anmemtan nou kapav gagn inpe larzan, parski se bann leaders, donk kapav gagn boukou larzan avek zot, pou rekonstrir, pou konstrir Leta Islamik. Sayyidina Umar radiyallahu anhu dir non, bizin touy zot tou. Se bann malfeter, se bann dimoun ki'nn fer bann krim kont bann mousalman. Alor, ayat Koran finn desann pou vinn konfirm lopinion de Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Allah subhanahu wa ta'ala donn lord pou exekit zot tou, parski se seki zot merite. Donk, mo ouver enn parantez konsernan masla prizonie de ger, li pa exakteman sa. Lislam, seki Lislam dir, se pa touy bann prizonie de ger. Nou pou trouve apre, ale, ale, ki ena bann lezot lager ki finn gagn bann lezot prizonie e finn ena bann lezot kiksoz, bann lezot dealing ki finn fer avek sa. Donk sa, sete enn tipe lor fadl de Sayyidina Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. E Imam An-Nawawi, donk, ena enn paragraf alafin sapit la. Li met li zis avan sa hadith la. Li dir, "وفي الباب أحاديث كثيرة صحيحة سبقت في مواضعها من هذا الكتاب." E dan sa sapit la, nou kapav gagn boukou bann hadith ki sahih, ki otantik, ki finn vini avan dan bann lezot plas dan sa liv la. Minha, parmi ladan, donk li donn bann lezot lexanp, kot ena dan hadith, ena mansion de karamat bann awliya. Alor, rapidman, nou pran enn tipe letan, rapidman, nou rapel noumem lor sa bann lezot waqiat la. Alor, ena minha hadith al-ghulam alladhi kana ya'ti ar-rahib was-sahir. Ena sa garson ki ti pe ale vini ant enn rahib avek enn sahir. Sahir, se enn sorsie, enn mazisien. E rahib, se enn, normalman tradir li mwann, me sa lepok la, Lislam, donk, sete enn imam, kouma nou, si dan nou lepok nou ti pou apel li enn maulana, se enn alim, enn parmi bann awliya, li ena konesans. Donk, sete dan lepok Ashabul Ukhdud, kouma nou fek tande dan Soura Al-Buruj, Allah subhanahu wa ta'ala rakont enn tipe zot zistwar. Alor, bann savan dir ki inn arive dan lepok apre Isa alayhi salam, ena dir avan, ena dir linn pase dan Letiopi, ena dir dan Isfahan, dan Lapers, ena dir dan le sid de Larabi, dan Najran. Donk, ti ena enn lerwa, tiran, moushrik, kafir, e li ti ena enn sorsie. Sorsie la vinn vie, li dir, "Be, mo bizin enn relev aster." Alor, lerwa inn avoy, inn swazir enn ti garson, avoy avek li pou aprann, enn garson intelizan. Letan garson la pe ale pou aprann, lor so sime, ena sa wali la. Donk, li aret kot li, li asiz kot li, li ekout li inpe, li aprann avek li. Donk, a sak fwa avan li al kot sorsie, li aprann ek wali. Apre, li al kot sorsie. Li gagn tar pou al laba, li gagn bate laba. Donk, wali la dir li, si sorsie dir twa kifer to'nn gagn tar, dir mo fami finn retenir mwa. Si fami dir kifer inn rant lakaz tar, dir sorsie finn retenir mwa. Finalman, koumsa, li finn kontign aprann, aprann, ziska ki linn ariv enn nivo. Donk, li osi, linn rant dan sime wilayat. Enn zour, ena enn gro zanimo feros pe blok bann dimoun, li vinn enn danze. Lerla li dir, "Azordi mo pou gete kisannla pli for. Eski sorsie la pli for, ouswa sa rahib la ki pli for?" Li pran enn ros, li dir, "O Allah, si sa rahib la, sa alim la pli for, si li lor laverite, eliminn sa bebet la, pou ki bann dimoun kapav pase." Alor, li pran nom Allah, li avoy so ros, sa touy sa bebet la. E lerla, finalman, dimoun inn kapav pase. Alor, sa inn konfirm seki li ti pe panse. Finalman, li finn vinn seleb. E apre sa, li finn koumans geri bann lepre. Li finn koumans geri bann dimoun ki aveg, fer zot trouve. Li finn koumans fer bann lezot karamat ankor, geri bann dimoun. E lerla, li al kot sa wali la, wali la dir li, "To finn depas mwa aster. Aster to pou koumans gagn bann tes, bann ibtila. Me selman ninport ki arive, napa donn mo nom, napa denons mwa," parski li kone ki pou ariv li. Alor, koumsa, ti ena enn dimoun ki ti malad parmi bann konseye lerwa, li finn al get li. Dimoun la ti aveg, finn al dir li, "Be, geri mwa, de pou fer mwa trouv kler." Lerla garson la dir li, "Mwa, mo pa geri dimoun, mwa. Allah ki geri dimoun. Si to amenn iman, mo pou fer dwa, Allah pou geri twa." Dimoun la finn amenn iman, li finn fer dwa, li finn gagn gerizon. Finalman, lerwa dimann li, "Ki manier to'nn gagn gerizon?" Lerla li dir, "Non, be Allah ki'nn geri mwa. Mo Rab finn geri mwa." Alor lerwa an koler. Lerwa la ti pe deklar limem Rab. Li dir, "Ki to ena enn lot Rab apar mwa?" Finalman, li tortir li, li'nn donn nom sa garson la. Apel garson la, poz li kestion, li osi parey, li dir, "Se mo Rab ki geri." Finalman, kan inn tortir li, li finn finalman donn nom sa rahib la. Apel rahib la, donk zot kone kisannla sa. Zot dir li, "Renons to din." Sete Lislam, hein, dan lot sharia, me sete Lislam. "Renons to din." Alor li finn refize, zot inn koup li. Zot inn asasinn li, donk li finn shahid, zot inn koup li an de. Al get sa dimoun ki ti aveg la, zot dir li, "Renons to din," li osi parey, li pa renonse. Finalman, li osi parey, zot inn fer li shahid. Get garson la, aster, zot dir li, "Renons to din," li pa renonse. Finalman, lerwa dir, "Pran li ale, amenn li lor montagn net lao, zet li." Finalman, bann dimoun ki'nn amenn li lor montagn lao, avan zot al laba, li fer dwa, li dir, "O Allah, sov mwa depi sa bann la, dan fason ki tomem to le." Finalman, montagn finn tranble, tou dimoun finn tonbe, finn mor, garson la finn reste, e li'nn retourn kot lerwa. Li ti kapav sove, hein, me li'nn retourne. Kifer? Parski li ena enn mision, li. Alor, lerwa dir, "Be, pran li, amenn li omilie lamer. Zet li dan delo. Nou gete si li pa mor." Finalman, bato finn fer nofraz, li fer dwa ankor, kouma li ti fer. Bato fer nofraz, tou dimoun nwaye, li tousel sove. Li vini, li marse, li vinn kot lerwa. Lerla li dir lerwa, "Si to anvi touy mwa, to bizin fer exakteman seki mo dir twa." Lerwa la dir li, "Ki ete sa?" Li dir, "To bizin pran enn fles dan mwa, mo bann fles. To bizin met mwa, atas mwa, krisifie mwa lor enn pie tam. Apre, to bizin pran nom Allah. Non, to bizin dir, Bismillah, Rabb hadha al-ghulam. Au nom d'Allah, Seigneur de sa garson la. Lerla to avoy to fles, lerla to pou kapav touy mwa." E lerwa la, li fer sa. Kan li fer sa, avan li tir so fles, li dir, "Bismillahi Rabbi hadha al-ghulam." Li avoy so fles, lerla sa garson la finn mor. Li finn shahid. Finalman, li ti dir li, "Avan to fer sa, to bizin reini tou bann dimoun." Finalman, li reini tou bann dimoun dan enn plas piblik, li fer sa. Kan tou bann dimoun inn get sa, se enn mirak, se parmi bann karamat ki'nn arive, zot tou finn amenn iman. Zot dir, "Nou amenn iman lor sa garson la, so Rab." Lerla, finalman, bann dimoun lerwa dir li, "Be, to'nn fel. Seki to pa ti anvi arive la, tou sa bann demars la to'nn fer pou enn kiksoz pa arive, samem ki'nn arive. Tou dimoun finn amenn iman. Tou bann ki ti pe krwar li, li Bondie la, zot inn kit li. Zot inn amenn iman lor Allah. Lerla ariv zistwar, donk, Ashabul Ukhdud, dan so koler, li fer fouy bann gran transe, li met dife ladan, e lerla li dir tou bann dimoun ki pa aksepte, ki pa renons Lislam, alor zet zot dan sa dife la. Se koumsa ki, kouma Allah dir dan Koran, قتل أصحاب الأخدود، النار ذات الوقود, enn dife ki finn alimante, zot finn alimant li bien, enn gro dife. إذ هم عليها قعود, zot, ki zot fer? Zot pran bann sez, zot finn asiz otour sa bann dife la e zot zet bann dimoun ladan. وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود, sa atrosite ki zot ti pe fer avek bann krwayan la, zot ti pe temwagn zot, ki zafer, ki zot ti pe blam zot, وما نقموا إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد. E ki zot ti pe blam zot, kifer ti pe touy sa bann dimoun la, zis akoz zot finn krwar dan Allah, le Très Grand, Al-Hamid. Bann mufassiroun dir ki Allah subhanahu wa ta'ala, donk, finn soulaz sa bann dimoun la, ki manier, kan zot pe tom dan dife, zot rouh fini sorti avan mem ki zot zwenn sa dife la, donk, lerla, finalman, zot pa finn soufer. E ti ena enn madam, li, li ti pe ezite. Parski si li renons so din, bann la pa pou bril li, li pe ezite. Lerla, ti ena enn ti bebe dan so lame. So ti bebe koze, enn de bann evennman kot ena ti bebe koze, donk, li dir li, "O mama, napa bizin per, parski to lor laverite." Sa se zistwar kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn rakont nou, nou ti deza lir sa hadith la. Lot evennman ki Imam An-Nawawi rapel nou, li dir, ومنها حديث جريج, listwar de enn parmi bann awliya ki ti apel Jurayj, li ti enn abid dan so latour, e kouma nou kone, donk, enn prostitie finn blam li, finn amenn enn zanfan ki dir sa, zanfan Jurayj, sa, donk, finalman, inn blam li ki li'nn fer zina, bann dimoun inn bat li, inn kas so lakaz, ziska finalman, li dir, amenn sa zanfan la, li dimann li, "من أبوك, kisannla to papa?" Lerla, zanfan la, dan fek ne mem, li koze, li dir, "Enn tel, tel berze." Donk, finalman, lerla, bann la finn rekonstrir so lakaz. Donk, sa se enn parmi bann karamat ankor. Lot se, وحديث أصحاب الغار الذين أطبقت عليهم الصخرة. Zistwar trwa dimoun ki ti rant dan lagrot e enn ros finn vini, finn blok lantre lagrot la. Donk, pena okenn mwayin pou sorti. Lerla zot finn fer dwa par wasila bann bon aksion ki zot inn fer. Alor, sakenn inn mansionn enn bon aksion. Enn la, li, li amenn dile pou so bann paran. Enn zour, li'nn amene, paran inn fini dormi, li pa'nn deranz zot. Enn nwit, li'nn diboute dile dan so lame. Li finn atann ki bann la leve, li finn donn zot sa. Li pa'nn bwar, so fami nanye pa'nn bwar. Li dir, "O Allah, si to'nn kontan sa aksion la, alor avans sa ros la." Ros la avans enn tigit, me pa ase. Deziem dimoun fer dwa, li dir, li, li ti ena enn kouzinn, li ti bien amoure avek li. Donk, enn zour, kouzinn dan problem, li finn vini, li fer santaz avek li, li finn donn li 20 dirham. Li finn fer santaz pou kouzinn la vinn ek li, me lerla kouzinn la dir li per Allah. E sa finn met lakrint dan so leker, finalman, li finn per Allah, li finn dir kouzinn la ale, pran larzan la ale. Li dir, "Allah, si to'nn kontan sa aksion la, alor avans ros la." Ros la avans enn tigit ankor. Trwaziem dimoun, li ti amenn bann labourer travay kot li, e li finn pey zot, enn ladan pa finn pran kas, finn ale. Donk, sa larzan la, li finn investi li, sa finn raporte boukou, li finn gagn boukou rises avek sa. Enn zour apre, dimoun la vinn reklam so larzan. Ki li fer? Li pa donn li zis so larzan, li dir li, "Sa larzan la inn investi, tousala pou twa sa." Dimoun la dir, "Pa fer joke avek mwa." Li dir, "Non, serye, tousala pou twa." Alor dimoun la finn pran tou, finn ale. Pa'nn kit nanye pou li. Alor li dir, "Allah, si to'nn kontan sa aksion la, alor avans sa ros la." Donk, lerla ros la finn avanse, zot inn resi sorti. Lot evennman, وحديث الرجل الذي سمع صوتا في السحاب يقول: "اسق حديقة فلان." Donk, sa osi enn hadis, parmi bann hadis ki nou'nn lir, enn dimoun li pe ale dan enn landrwa ki arid, dezer, pena enn gout delo, alor li trouv enn niaz vini, li tann enn lavwa depi dan sa niaz la, pe dir, "Al aroz zardin de intel," li mansionn enn dimoun so nom. Donk, li swiv niaz la, niaz la, li ale kot enn plas ena ros, li devers so lapli, li tom lor enn ros, sa lapli la, finalman, li koule dan form enn ti larivier, li ale, sa dimoun la swiv sa larivier la, li al dan enn zardin. Laba, ena enn dimoun pe travay. E sa delo la vinn fasilman devan li koumsa, li zis ena pou pran so lapel, li kanaliz delo la ver so bann plantasion. Koumadir, delo depi laprovidans, kouma nou dir. Koumadir, Allah donn li delo fasil dan sa landrwa arid la. Lerla li dimann dimoun la, "Kouma ou apele ou?" Dimoun la dir li so nom. Li dir, "Be kifer ou dimann mo nom?" Li dir, "Exakteman ou nom, sa nom la mem ki mo'nn tande enn lavwa dan niaz pe dir, 'Al aroz intel so zardin,' ou mem sa." Lerla li dir li, "Be mo ti anvi kone ki ou fer koumsa, pou ki ou ariv sa leta la." Lerla li dir, "Kan mo fer mo plantasion, seki mo rekolte, seki mo gagne la, mo diviz li an trwa. Enn parti ladan, mo fer sadaka, mo donn bann dimoun. Deziem tier ladan, sa mo donn mo fami, pou mwa, pou mo fami, nou servi. E trwaziem tier ladan, mo reinvesti li dan sa plantasion la e mo amelior lanvironnman ki ena otour." Zis sa li'nn fer. E Allah subhanahu wa ta'ala finn donn li tretman ki bann awliya gagne. Donk, sa montre nou boukou kiksoz. Donk, nou ti deza explik lor la, bann leson ki nou kapav tire dan biznes, ainsi de suite, dan nou lavi. E donk, sa se enn de bann bon aksion. Sa se lexanp de bann evennman ki nou finn lir. E koumsa ankor, ena plizier lezot. Par exanp, dan Koran mem, ena listwar de Sayyidina Asif, rahmatullahi alayhi, enn wali dan lepok de Suleyman alayhi salam. Li, li ti amenn tronn de larenn Balqis, avan mem ki, li dir li, "Avan mem ki ou bat ou lizie, mo pou amenn tronn la, la." E efektivman, seki li'nn fer, li'nn transport sa tronn la depi sipa konbien de santenn de milie de kilomet, dan enn batman lizie, li finn amenn sa, li finn amenn devan Suleyman alayhi salam. Sa se parmi bann karamat de bann awliya. Ena boukou, ena enormeman ki mansione dan hadis. Par exanp, ena boukou bann liv ki finn ekrir lor karamatul awliya. Parmi ladan, ena liv de Sheikh Yusuf An-Nabbahani, rahmatullahi alayhi, Jami' Karamatil Awliya. Li, li finn denomb 54 bann sahaba ki finn mansione kom etan bann ki'nn fer bann karamat. Apre, biensir, ena karamat de bann awliya ki vinn apre, parmi bann tabi'in, bann atba'i tabi'in, ena bann mashayikh, bann fondater de bann diferan turuq soufiya, ena Sheikh Abdul Qadir Al-Jilani, rahmatullahi alayhi, avek bann lezot awliya ankor. Donk, ena enormeman bann resi dan sa sans la. Donk, nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfik konpran sa bann kiksoz la, nou gagn lokazion, donk, res dan sohbat bann awliya, nou aprann lor zot lavi, lor zot biografi, bann diferan kiksoz, bann leritaz ki zot inn kite, ki Allah subhanahu wa ta'ala, donk, donn nou zot sohbat e ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou vinn ansam avek zot. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم.